Тралейбусны парк Віцебска пачаў папаўняцца новымі машынамі трэцяга пакалення. Першая з іх зараз праходзіць падрыхтоўку да свайго рэйсу. У тралейбусе 100 месцаў, 26 з якіх сядзячыя. Новая электрамашына адправіцца ў рэйс па пятым маршруце. Этот троллейбус имеет автономный ход. Мы на нем можем проехать до 250 метров без токоприемников на аккумуляторных батареях. Троллейбус оборудован кондиционером для водителя троллейбуса. Имеется видеонаблюдение салона, ну и проезжей части дороги. Значит, это первый троллейбус из партии, который мы получаем в этом году. Сёння Віцебскае тралейбуснае дэпо абслугоўвае 11 гарадскіх маршрутаў. Штодзень на лініі выходзіць больш за 70 тралейбусаў. Да канца года парк папоўніцца яшчэ амаль двума дзесяткамі машын айчыннай вытворчасці.